أولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ يحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم بالعالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا افرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم ملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا افرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين. رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. رب لو شئت أهلكته من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. ربنا ليضلوا عن سبيلك. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا
حتى يروا العذاب الأليم رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين رب اجعل هذا البلد آمنا وجنوبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب أدخلني مدخل الصدق واخرجني مخرج الصدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى رب زدني علما أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب احكم بالحق ربنا الرحمن المستعان على ما تصفون رب انصرني بما كذبون رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين رب إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين رب نجني وأهلي مما يعملون رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين ربي نجني من القوم الظالمين ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي انصرني على القوم المفسدين ربي هب لي من الصالحين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب أني مسني الشيطان بنصب وعذاب ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أني مغلوب فانتصر ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hamba-hamba Allah yang dimuliakan, alhamdulillah, tak henti-hentinya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua sampai saat ini, sehingga kita bisa melangkahkan kaki kita, menggerakkan tubuh kita hadir ke dalam masjid ini menjalankan perintah Allah dan hadir di dalam majelis ini. Mudah-mudahan semuanya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjadi bekal untuk kembali kepada Allah nanti, yaitu bekal yang dapat menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat. Amin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita semua hingga akhir zaman. Kita sambung pelajaran kita di dalam kitab tafsir surah Yasin. Wa fi lafzi Yasin khamsah aqwal. Adapun di dalam lafaz Yasin itu terdapat 5 pendapat menurut kitab ini. Lafaz Yasin itu pengertiannya ada 5 menurut kitab ini. Nanti kita tambah karena sebenarnya banyak. Qala ba'dul mufassirin, telah berkata sebagian para ahli tafsir, Yasin ya insan. Yasin itu adalah ya insan. Wa 'adatul Arab annahum ya'khuduna min kulli kalimatin harfan. Kebiasaan orang Arab itu, bahwasanya orang Arab itu terbiasa mengambil dari setiap kalimat itu 1 huruf. Jadi orang Arab itu terbiasa kalau ada 1 kalimat diambilnya singkatannya 1 huruf. Summa yatalaffazuna bihi wa ya'khuduna min ya an-nida ya wa minal insan sinan sin. Jadi orang Arab itu maksud daripada Yasin tadi ya insan, lalu diambilnya 1 huruf. Ya tadi diambilnya huruf ya-nya, insan tadi diambilnya huruf sin-nya. Nah gitu. Jadi Yasin. Ini pendapat yang pertama. Kayak kita juga di sini. Ada ngaran orang panjang, di kiau singkatannya aja. Ngaran orang Muhammad, bagus, di kiau Ahmad. Nah, modelnya tuh kayak itu. Apalagi biasanya banyak tuh biasanya gitu. Abdul, Adul, gitu. Nah, jadi orang Arab tuh sama. Orang Arab tuh bila ada 1 kalimat diambilnya 1 hurufnya. Faraqabuhuma fasar Yasin. Nah, lalu digabungkan menjadi Yasin. Wal muradu minhu
ya Muhammad alaihi salam. Yang dimaksud dengan ya insan tadi yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'dal mufassirina, nah berkata lagi sebagian ahli tafsir yang lain, al muradu minhu ya sayyidal mursalin. Kalau yang pertama tadi ya insan, yang kedua ini mengatakan ya sayyidal mursalin. Pendapat yang kedua. Kemudian pendapat yang ketiga, wa qala ba'duhum Yasin ismun min asma'il Qur'an. Ini pendapat yang ketiga. Yasin itu salah satu nama daripada nama-nama Al-Qur'an. Ini pendapat yang ketiga. Wa qala ba'duhum Yasin ismun min asma'illahi ta'ala. Ini pendapat yang keempat. Yasin itu adalah termasuk salah satu nama di antara nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala ba'duhum Yasin, dan pendapat yang kelima, Yasin itu adalah ismun surah, adalah nama surah, nama surah. Wa dzukira fi tafsir al-Istirabadi, dan disebutkan di dalam kitab tafsir al-Istirabadi, innallaha ta'ala arba'ata alaf, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala memiliki 4.000 nama. Allah itu memiliki 4.000 nama. Ismin alfun minha, 1.000 namanya, la ya'rifuhu, tidak diketahui, ghairullah ta'ala, kecuali Allah yang tahu. 1.000 dari 4.000 nih, 1.000. Wa alfun minha, dan 1.000-nya lagi, la ya'rifuhu ghairul malaikah. 1.000 tadi hanya Allah yang tahu, 1.000-nya lagi hanya malaikat yang tahu. Wa alfi fi lauhil mahfuz, dan 1.000-nya lagi tercatat di lauhul mahfuz. 3.000 sudahlah, 3.000 sudah. 1.000 hanya Allah yang tahu, 1.000-nya malaikat yang tahu, 1.000-nya lagi tercatat di lauhul mahfuz. Wasalasami'ah, nah kemudian sisa 1.000-nya ini 300-nya fi Taurat, di dalam Taurat. Wa salasami'ah, dan 300-nya fil Injil, wa salasami'ah fil Zabur. 300 di Taurat, 300 di Injil, 300 di Jabur. Nah, kemudian berapa? Sisa 100. Sisa 100. Wa mi'ah, nah 100, wa mi'ah minha fil Qur'an. 100-nya ada di Al-Qur'anul Karim. Tis'ah wa tis'una zahirah, 99 yang nampak, yang kita ketahui. 99 toh asma Allah yang kita ketahui. Wa wahid minha khafiyun wa huwal ismul a'zam, yang satunya itu tersembunyi. Kenapa? Karena itu satu nama Allah yang sangat agung. Yang kita ketahui cuma 99. La ya'rifuhu illal anbiya wal mursalin. Tidak diketahui yang satu ini kecuali nabi dan rasul yang tahu. Kita umatnya hanya 99. Dari 4.000 nama Allah ini yang wajib kita ketahui, yang kita ketahui hanya 99. Gitu. Jadi nama Allah tuh banyak. Ini 5 pendapat. Nah, kemudian
ada lagi pendapat yang lain. Kalau di dalam kitab ini tadi 5 pendapat tentang Yasin itu tadi. Ada lagi pendapat yang lain, Yasin itu termasuk salah satu nama Nabi. Nama Nabi kita Muhammad. Nama Nabi itu di dalam kitab Dalail Khairat itu disebutkan 201 nama Nabi. Nama Nabi Muhammad itu 201. Ada 1 Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud, Ahid, begitu banyak. Pada hafal 201. Yasin, Toha dan lain-lainnya. Al-Mudaththir yang berselimut itu termasuk nama Nabi. Nah, ini pendapat yang lain. Nah, jadi Yasin tadi itu banyak pendapat-pendapatnya. Akan tetapi para jumhur ulama, para ahli tafsir mayoritas itu tidak berani mencoba-coba menebak-nebak Yasin ini kadawani. Kenapa? Karena Yasin ini termasuk ayat mutasyabihat, samar-samar. Jadi diserahkan artinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah yang mengetahuinya. Lalu pertanyaannya, kenapa Allah banyak memulai setiap surah itu dengan huruf-huruf seperti itu? Padahal hanya Allah yang tahu. Lalu kenapa diandak alif lam mim, alif lam ra, toha, apalagi alif lam mim ra, banyaklah ha mim, termasuk Yasin ini. Kenapa Allah andak seperti itu? Jadi tujuannya supaya menunjukkan bahwa Al-Quran ini kata para ulama, kenapa dimulai dengan huruf-huruf? Supaya orang itu kada bisa meniru seperti Al-Quran ini. Kada tahu. Ini tujuan utamanya, supaya orang kada bisa meniru Al-Quran. Saking hebatnya Al-Quran tuh, luar biasa. Dan untuk mempengaruhi orang Arab saat itu, ini bacaan apa? Kok dimulai dengan huruf-huruf kayak ini? Apa nih? Orang Arab kan kada tahu artinya. Lalu menarik perhatian orang sehingga orang Arab mencoba untuk membaca. Nah, lalu dari awal mencoba membaca, terbaca akhirnya terpikir, lalu bisa-bisa datang hidayah masuk ke dalam hatinya, masuk Islam. Nah, gitu tujuannya. Jadi Yasin tadi banyak pendapatnya. ala siratil mustaqim. Semalam kita 3 ayat Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Malam ini 1 ayat. Ala siratil mustaqim, ala siratal mustaqim. Yalah. Sirati bang harusnya ala siratil mustaqim. Karena diawali huruf jar. Ala siratil mustaqim. Allah menyebutkan bahwa Nabi Muhammad itu berada di jalan yang lurus. Artinya apa? Kalau kita ingin jalan yang lurus, maksudnya sirat ini jalan lurus lebar sampai kepada tujuan yang sebenarnya, tujuan yang baik. Nah, kalau kita ingin ke tujuan yang baik tadi, melewati jembatan siratnya, jalan siratnya, umpati Nabi Muhammad. Kayak itu maksudnya, umpati Nabi Muhammad. Maka kita di dalam setiap sholat itu maka meminta ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ya Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus. Kami minta tuh berdoa, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus.
siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan orang-orang yang engkau beri nikmat, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bukan jalan orang-orang yang engkau sesati atau engkau murkahi. Nah, lalu apa jalannya itu? Dipadahkan oleh Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada dua jalannya. Jalan siratnya ini ada dua, siratal mustaqimnya itu, yaitu di ayat kedua surah Yasin itu sudah sebenarnya wal Qur'anil Hakim tadi, dan demi Al-Qur'an yang maha bijaksana. Al-Qur'an artinya apa? Sirat al-mustaqim, jembatan yang lurus itu ada dua. Pertama Al-Qur'an, yang kedua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Al-Qur'an? Karena di dalam surah Al-Baqarah di awal surah sudah disebutkan dzalikal kitabu la raiba fih, tidak ada keraguan pada Al-Qur'an ini. Ada keraguan, pokoknya bila hendak jalan yang lurus ya ini Al-Qur'an ini. Makanya kita tuh rajin-rajin membaca Al-Qur'an. Syukur-syukur belajar memahami isi kandungannya, lalu paham dan bisa mengamalkan. Supaya apa? Supaya ditunjukkan ini jalan yang benar tuh ini. Nah, selain itu bukan jalan yang benar. Bila kada mengumpati Nabi Muhammad, itu bukan jalan yang benar. Jadi supaya kita ini berada di siratul mustaqim tadi, umpati Nabi, umpati Al-Qur'an. Kenapa? Karena Allah sepaket menurunkan Nabi Muhammadnya diutus ke dunia ini dilengkapi dengan Al-Qur'an. Nah, ini petunjuknya supaya selamat. Petunjuknya Al-Qur'an. Mun Al-Qur'an ya mulai dari awal belajar membacanya dahulu. Sudah bisa membacanya, hanya belajar cari guru yang bisa menjelaskan isi kandungannya. Ini Yasin, Jatim Buah bisa ada Yasin betasdid. Ada makanya belajar. Banyak aja guru mengaji. Supan sudah tuha umpamanya, Supan belajar mengaji, berkumpulan orang banyak, kiau gurunya ke rumah. Guru ulun Supan di tengah orang banyak, ulun gara bisa mengaji, maulah pian ke rumah melajari mengaji. Oh jar guru, guru ini mau terus ya sedin, asal ada kopinya, wadainya di rumah. Ini karing lalu di rumah, guru maka bakal kancang urat gulu melajari. Sian sidin. Amun bahari belajar bahari memang kada bayar dengan duit. Bahari itu dengan minyak lamak bayarannya lah. Jangan bahari. Minyak gas, gurunya ke deda pakai menghidupi lampunya berminyak gas sumbang. Pakai guru pemasak minyak lamak sumbang. Ada nang membawa baras sumbang. Itu bahari bayarannya. Cangkal, orang bahari itu cangkal-cangkal. Walaupun kada bayarannya duit, tapi ada tadi gasan guru. Kenapa? Guru ini perlu juga makan. Guru ini perlu juga makan. Amun sidin kada ada makanan, garing sidin. Sidin garing kada kawa belajar. Nah, jadi perlu sehat. Ini kadang ini kadang-kadang terbalik. Kenyamanan naik guru aja. Uyuh kita uyuh aja sidin nyaman. Nah, padahal ada timbal baliknya. Ada timbal baliknya. Sidin memberi ilmu gasan kita ada aja bahasa kita tuh ya sumbangsihnya gasan sidin untuk kehidupan sidin. Apalagi guru ini spesial itu kehidupan nih belajar mengaji jakarta yang lain-lain. Apa gasan sidin makan? Nah, jadi kita harus paham
terutama dengan guru agama, guru mengaji, guru melajari Al-Quran. Biar belajar Iqra tah, sama aja. Mulainya dari situang dahulu, mulai belajar Iqra dahulu. Harus paham. Karena berkat sidin kita bisa mengaji. Kita sudah bisa mengaji, lajarkan lagi dengan anak. Nah, anak bisa lagi akhirnya mengaji. Jadi sambung menyambung terus. Karena hanya cari gurunya yang bisa menjelaskan isi kandungan Al-Quran. Jadi bersambung juga ilmunya nih. Guru tadi belajar lawan guru sidin belajar ke guru sidin, tersambung terus ilmu. Jangan sampai kita ini terpengaruh dengan perkataan sebagian orang yang mengatakan kembalilah kepada Al-Quran dan Sunnah. Itu berbahaya. Amun langsung memahami Al-Quran sorangan, Sunnah sorangan, ini bisa kacau. Gurunya setan. Jadi harus belajar dengan ada memang guru nih yang melajari. Kadakawa beluncat langsung ke Al-Quran, kadakawa beluncat langsung ke hadis. Kenapa? Karena kita belajar mengaji aja ada gurunya. Namun langsung memahami Al-Quran sorangan, nah ini berbahaya. Kita belajar ya surah Yasin ya ada kitabnya, ada gurunya yang menjelaskan. Supaya apa? Supaya kada tersalah. Oke, namun coba-coba membaca surah Yasin di rumah, ada terjemahannya, pahami sorangan. Nah ini bisa bahaya, gawat nih. Lalu muncul bisikan. Nah, bisikan ini bisa bisikan setan. Ini. Oh, tuntung memahami sorangan, keluar sampai ke masjid, lihat orang pindah, oh salah, lalu menyalahkan gitu orang. Nah ini hati-hati. Kadang-kadang memang bagus perkataan orang nih, kembalilah kepada Al-Quran dan Sunnah. Bujur ja, tapi lewat guru, jangan langsung sorangan. Al-Qurannya banyak. Al-Quran tuh ada satu yang ada nih. Dan di masjidnya ada Al-Quran. Al-Quran tuh kada cuma itu satu. Ada 14 Al-Quran, sekurang-kurangnya ada 14. Bahkan yang terakhir itu ada 20 Al-Quran yang ada di muka bumi ini. Kita di Indonesia ini hanya salah satunya. Ulun di rumah ada 14 Al-Quran. Temun dibawa ke sini, biasa semalam ulun bawa ke sini 14 Al-Quran tuh macam-macam. Kalau yang ini hanya salah satunya aja. Ada riwayat Imam Nafi punya murid 2, Qolun Warosh. Ini beda-beda meriwayatkannya. Lain ada Ibnu Umar, muridnya 2, Bazi Kumbul. Nah, jadi setiap imam qiraat itu 7 imam punya murid 2, berarti 14. Nah, berarti ada 14 Al-Quran itu. Nah, kalau yang ini kita pelajari ini ya yang Yasin yang kita ini. Kalau kita bawa Al-Quran yang 14 tuh nyanyok kan orang pian. Nah yang ada ini aja kita belajar nyanyok. Makanya di MTQ Musabaqah tuh ada salah satu cabang lombanya qiraah sab'ah, 7 bacaan. Itu 7 bacaan imam qiraat itu. Nah jadi itu ala siratil mustaqim, bahwa Allah mengatakan Nabi Muhammad itu berada di jalan yang lurus, di jalan yang benar. Sirat itu jalan lurus lebar. Ada lagi jalan dalam bahasa Arab tuh sabil, fi sabilillah, di jalan Allah. Tapi sabil itu jalan sempit, ibaratnya itu muat sorangan ya. Kalau sirat ini lurus lebar, kawa orang banyak. Nah, kawa orang banyak di situ. Nah, siapa yang ingin menuju jalan itu, ikuti Nabi Muhammad SAW dan pedomannya Al-Quranul Karim. Nah, itu 2 itu kuncinya. Jangan lain-lain. Pokoknya
jangan umpati selain Nabi. Kita kada tahu kada berapa doa Nabi kayak apa. Ya kita banyak aja guru ulama yang ilmunya tersambung dengan guru sidin ke guru ke tabiin sahabat sampai ke Nabi. Di situ cara kita mengikuti sirat ini tadi. Nah, supaya selamat kita. Bahkan di akhirat kena ada namanya sirat. Nah, sirat itu digambarkan ganalnya nang kayak rambut dibelah lagi. Rambut dibelah. Itu bagi orang yang salah jalan ketika di dunia. Tapi kalau kita sudah benar jalannya ketika di dunia, kita ikutnya Nabi Muhammad, pedomannya Al-Quran, siratnya kena di akhirat konol, nyaman melewatinya, melaluinya nyaman. Tapi kalau di dunia salah jalannya, nah kena sirat di akhirat kayak rambut dibelah lagi, kayak apa tuh, tergugur gitu. Nah kira-kira itu, mudah-mudahan ada manfaatnya. InsyaAllah kita sambung minggu depan. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, istiqomah beribadah kepada Allah, istiqomah menuntut ilmu agama Allah, berkah ibadah kita, berkah ilmu kita. Allah wafatkan kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ulun akhiri, hasbunallahu ni'mal wakil, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.